Mone kuli konse kumene mukutimva kapena kutiona dzina langa ndi Emmanuel Twala ku program ina ya Speak Out kamene kuti tikambe kuno ku MPC. Program ine makhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana, madera osiyanasiyana kwambiri timakhala tikuyang'ana mfundo kamene kuti mutu umene mwina nthawi imeneyo sudukamba koma timakamba program yathu imene ya Tikambe. Lero tifuna tikambe nkhani ina ya kadzalidwe ka mitengo. Mukudziwa kuti nyengo imeneyi timadzala mitengo mdziko muno kwa miyezi ingapo ndithu chifukwa cha mvula imene imabwera kumwambaku. Ndelero tili kuno kwa Msondole FP School boma la Zomba kumene tifuna tione kadzalidwe ka mitengo kosiyana. Kuno ticheza ndi wana asukulu amene akuphunzira njira zingapo, grafting ena amatero komanso budding kamene kukwatitsa mitengo kumene kuti kulemwa msanga, komanso kuti kadzalidwe ka mitengo imene kakhale korani, kuti spacing ikhale yorani, kuti kuzama kwa mtengo kwa dzenje kukhale korani. Zimenezo fa tiphunzire programu yathu lero ya Tikambe kamene Speak Out kuno ku MPC. Masana tipite kusogolo ana sukulu anali ndi gawo lawo amene amaphunzitsa kuti grafting nchani, kuti budding nchani. Tiyeni tione zimenezo, tikaonera zimenezo tibweranso kuti tipitilize zambiri za programu yathu imeneyi ya Tikambe. Musanisiye ndekha, khalani pomwepo kuno ku MPC momwe programu yathu ya Tikambe. Kali kusiyana pakati pa budding ndi grafting. Kotero apa tiyamba njira ya grafting imene nina salatu aja kunena kuti timasepula mbali zonse ziwiri. Kusepula kwake ndi kotero, iyi ndi stock yathu, iyi ndi sayo yathu. Mtengo ndi obereka ndikali. Timatenga tindizi lazima timagusira ntchito. Ya, tindi mpeni wathu grafting knife umene timacheka mo sepula amene nina salatu aja kusepula kwa timasepula motero. Mwana mende sepulira mweti. Yasepula ngati mosembeleka choncho eti. Tikatera choncho tezima katenga soja sayo ni tengo ndi unaberekapo kale uja eti. Tima usamala bwino ndithu mmene mamira masamba muti. Usamala bwino tikatera choncho so nawo tima za usepula meta sepulira lusto kwa Twitter. Mosembeleka choncho meta pangira mweti. Ndiye chimene mafunika nimnani na saja kuna kuti size ya lusto kwa Twitter ndi tengo beka kale kale kufanana eti mbali ya makuku amene kuti igwale kusakuta. Tikatera choncho ndi timabwera kuza papaniza pamene papa. Mwana meta pangira mweti. Tikatera ndi timatenga budding tape ya Twitter. Eti mkumanga pakati hapa. Pakati pa lusto ndi yani? Ndi sayo ya Twitter. Eti ndamagwanga katikati hapa tikusika musi umumu. Tikatera tisika musimu tikwezeka ndithu. Tikukwezeka ukapaka tonse kuti bala loseli jalitani tilivindikire bwino. Tukwera muntunda kubisa mabala amene tasepula cholinga chona kuti musalowe mazi komanso mphepo ina yake kuti cholinga lina kuti weekend sayo yathu mtengo umene tulumizawo usaole. Imene timabisa zinthu kupangira kuthira mazi komanso mphepo isabisa pamene papa. Tikatero chonde tapangirani grafting. Iyi ndi chani imeneyo? Grafting. Grafting eti? Atrabo zinthu ziwiri eti? Kuti soko ndi usayo nazitani azifanana eti? Bala loseja atani alimanga eti? Akundikira komanso takweza mpaka muntunda umu. Cholinga chakuti mtengo usopano ukamapuma koma mphepo ikamaenda isamagwire swapo. Ikakuti kuti uli mkati. Mama kuti uziruza mazi eti? Iyo uja usikati mazi amene awaja alinawo. Ndiye kuti chakuti chikamabwera uku chizipolisa chani? Bala. Tikafika patengo athu uja ndoti grafting yatani yatheka. Timaotenga mtengo athu uja ngati mulibe mosunga mabwino. Zija mmamangira kintaule ka freezers mezi. Mukoza kutenga ndi kuvekeraso kuti kuvekera. Mukavekera cholinga choti bazitentha kwambiri. Fapa babale mine kuti lipo kuti igirane limadalira kutentha kwambiri. Ndi mankhuza kutenga freezers ja ndi kuyika. Tikatero mukoza kuyika malo abwino kena kumathira mazi. Tikamathira mazi aja tionesese kuti mazi aja tisathire apa. Fatika thira apa ndipo bala lija litani liole. Kuvanet? Mazi aja kuti agunde bala lija limatani limaola. Ndi mazi aja timathira mu tubu mweni uwo. Timatenga maji kandika kapu tisira mu tubu. Zimeza chitika apa pazi zikamakwana mawiki awiri pena mawiki atatu. Muzaona kuti kuntunda kwamba kutani kama kutoka no timasawa. Saizo mtengo wachito watani wagwira. Ndi tengo umene uzabwe anonga tuti. Kaona weti? Uku umusiku ndi uku. Apa uchita kuoneka bala iki. Kama tina alumikiza kaja akasayo na kwa kana bwera tamangira akakameka na mangida. Ndi sauna kapanga maruwa. Makaona kapuka uku.
takaona bala lija likuoneka tu ungase ndeni masodi tikatiragwira pokazala paja timagisano katepika tukaja nite watu zakanya tengo menewu ngatatu wapingidwa graft chaka chino ndio chaka cha mawa mitengo ine kamaza chita somalo mtengo uso uzataniso uzachita malo fati nkambi jetaika ukuja limenali yobe imende nkani yajani ya graft ndano walimbatima kutaza pange grafting zapa chita kama Ndimene program yabadera kuno ku MPC program imene ya speak out kamene kuti Tikambe tili pano pa Nsondole FP School pamene anzathu a National Herbarium and Botanical Gardens akuphunzitsa chinyamata apa sukulu imeneyi kodi nkofunikira kotani kudzala mitengo komanso osati kudzala mitengo chabe akuti kudzala mosiyana ndi kudzala kwa mitengo kwa nthawi zonse planting with a twist ndenkhani yake imene ili kuno ku Nsondole chimene akuphunzitsana pano mu nyengo yonse makhala mukuonera makhala mukumvera akuphunzitsana za muti grafting and budding chiwa chake mchoti chani pano kukwatisa mitengo kukwatisa mitengo kukwatisa mitengo kodi mukamati isono apa chikuchitika nchani apa ndionera kuti chimene chikuchitika apa ndiona kuti tikukwatisa mitengo wa peala iyi ndi stoko yathu ndeti ndi mtengo unabereka kale umene uli wa peala uwu umene mukuona peala umene wabereka kale ndeti tikutenga pakati pa mtengo kuti usanabereke umene udakale wang'ono usanaberekepo ndi mtengo umene kuti unaberekapo kale tikati kuti tijoinisa cholinga chake ndichonena kuti mtengo umene kuti kujoinisa ndi kuti unabereka kale ubereka mwansanga komanso tikufufuza chipasi imene tukachipeze mosavuta kumbali ya grafting. Ibabitirizani ndimenemo tili kuno pa Nsondole ndisanapita programu yathu ya lero ndili ndi Dr. Magombo komanso akuluakulu wena. Dr. Magombo tifotokozereni tisanapitire mkatikati mwa programu yathu tili kuno ku Nsondole munandiuza kuti tisamangodzala mitengo makisawawa pali kufunikira kotani kwa zimene zikuchitika pano. Zikomo kwambiri mpofunikira chifukwa chakuti mitengo imene tabweretsa kuno mwina ndiyambe ndikufotokozera ku Malawi kuno kuli mitengo mbewu zosiyana pafupi mitundu 6000 pa mitundu imeneyo pali pafupi 150 imene ndiyosowa kumbuyo kwenkapezeka koma chifukwa cha kugwisa ntchito sikupezekanso kapena inayo ndi imapezeka ku Malawi kokha kuno pachizungu timati endemic ndipo pali zitsanzo za mbewu ngati zimenezo ndiso pano ngati ife a Botanical Gardens tili ndi ntchito yotetezera chilengedwe chosowa chimene chicho ndiso pano tikufuna kuti malo moti tizingopanga ife ma Botanic Garden athu program imene tichite roll out ku midzi maka ma primary school fwa minda yathu ya Botanic Garden kumene tingasungireko zosowa ngati zimenezi ndiyochepa ndiye tikufuna kuti tikabwera pamalo ngati pano pa skulu ngati pano tipsala mitengo imene ili yosowa kapena imene imapezeka ku Malawi kokha kuno izipereka nthunzi tikukwanitsa ntchito yopereka nthunzi tikukwanitsa ntchito yoteteza chilengedwe chimenecho kuti chisasowe komanso pamene tapereka nthunzi tikufunanso kuti malo ozungulira skulu aja tikhale ndi mitengo imene izipereka timati wind break kusintha kwa nyengo kukubweretsa mvula ya mphepo ya mkuntho kufikira pakuti ma school block kumasasuka ndi mvula ya mkuntho ife tikufuna kuti mitengo imeneyi ikakhalapo tikhalenso ngati tikuthandizira kulimbana ndi kusintha kwa nyengo mitigation malingana ndi kusintha kwa nyengo komanso tabweretsa mitengo imene ikukhudzana ndi chikhalidwe chathu mwachitsanzo apa tili ndi mtengo wa mwavi mukuona unali mtengo ovuta kwambiri timaphunzira kalekale ku literature ngati mudzi mufuna kuti muchotse afiti timatenga umenewo mwavi ndi nchape nkhani ya mwavi ndi nchape ndi chimodzimodzi ngati zosiyana okay, undi mtengo wa mwavi ndiye ngati mudzi muja amagwisa ntchito mtengo ngati uwu kuchitira mankhwala komanso kuti afufuze kuti kodi akuchita zosoneza mudzi muno ndi ndani kutanthauza kuti pali nkhani yokhudzana ndi mitengo ndi chikhalidwe cha anthu tikufuna kuti kulumikizana kumeneku chikhalidwe cha anthu ndi chilengedwe tilumikize ana athu enawa mitengo iyi ya chilengedwe ngati imeneyi sakuidziwa komanso tabweretsa mitengo imene ili idzapereka nthunziwo idzapereka wind break idzatithandizira kutetezera nthaka komanso idzatipatsa zipatso za chilengedwe mwachitsanzo tabweretsa mtengo uwu
ndi mkundi umapereka zipatso zimakhala ngati a professor chothandiwa chisekese ehe chimakhala kakatali ndithu umapereka zipatso Yeah. zipatso zimenezo makolo athu ankadya mkundi matowo Yes. chinsale nthudza mviru zonsezo zikusowa tsopano kwakuti anawa wazinazi sakutani sakuzidziwa ndiye tikufuna kuti kulumikizana kumene kulipo pakati pa chilengedwe ndife anthu ndi chikhalidwe chathu yes tichibwezere chifukwa tikhala ndi generation kapena mbado umene sukulumikizana ndi chilengedwe ngati imene ankachitira makolo athu ndiye mutati muonetsetse tikubyala chifukwa kuti kubyala mitengo with a twist chifukwa kuti tikukwaniritsa zinthu zingapo nthawi imodzi malo moti tizingobyala ifeyo imene yasowayi koma mungoganizira kha kuti tabyala masukulu ochuluka ndiye kuti tikhala kuti mitengo yosowayi sikhalanso yosowa iyayi tateteza chilengedwe taphunzitsana athu zakusamalira chilengedwe tikubweretsa mnamva pano pali nkhani ya nutrition amene timalumikizana nawo Mr. Mofolo pali nkhani awali apawa nkhani ya nutrition tikamakamba za zipatso tisangoganizira mango apples iyayi makolo athu amadya matowo amadya muula amadya mkundiwu amadya chinsale amadya nthudza bwanji tizimene tizibweretsanso kuti ana athuwa aziphunziranso zimenezi ndiye program yabwera kuno ndi yapadera ndithu tikufuna kuti tichite roll out m'masukulu ndiye kuno kunsondole tikufuna kuti ikhale ngati demonstration plot yoti tiziphunzitsa anthuwa zinthu ngati zimenezi komanso Kadzalidwe mutati muone mmene takumbira maenje uko mukaona kuti nthawi zina timati mitengo yachilengedwe siku la nsanga timanga kukumba kadzenje 5 cm mtengo ukula bwanji ufunikira malo otakasuka bwino tekila manyowa bwino ndikusamalira chifukwa kuti kubyala ndikusasamalira sitipeza zimene timafuna koma tibyale tisamalirenso ndi program imene tabweretsa kuno ndathokoza kwambiri ndiyesa atsogoleri ndi pano tikuyenda bwanji kuchokera pano timapanga demonstrate za grafting tikachoka pano tipanga budding pati zinthu zizosiyana kuti ziwiri zosiyana zimene zosiyana budding ndi ina grafting ndi ina ndime tinapanga pa ndi grafting sana anasukulu mukumva zikunenedwa pano tabole yatu inu pano ife pano tifuna kuti mukamakula muzidziwa kudzala kosiyana ndi mene mukapangira paka masiku amakedzana ndiye akutiphunzitsa pano grafting ndi budding ndiye tifuna kuti inu mukhale chitsanzo cha ophunzira ambiri amene ali muno Malawi zimene zikuita uno pa Nsondole ndiye tipitizani mukuti iyi ndi grafting ndikuchitika pano so tapanga apa ndi grafting cholumikiza chake makhala kuti timatenga nthambi imene chaka chatha inabereka mango inabereka ngakhale kuti nkhali sinabereka koma ngati inapanga maluwa ndi kuyola maluwa aja ndime timatenga ndime timazalumikizira cholinga chonera kuti tizale nthanga ya mango ija panopo imatenga zaka 5 mapita kuti mtengo umene ubereke koma tikagwiza ntchito imene ya grafting kuti tatenga nthambi imene talumikiza imene inabereka chaka chatha ndiye kuti nkhale muchubo mwemo chaka chinocho upanga maluwa kusonyeza kuti tachepesa nthawi imene mtengo ukhoza kubereka komanso kuonjeza chonera kuti masiku ano mwina malo ndi ocheperapo malo moti munthu ukhale ndi mitengo 20 ya mango pa malo yeti khala kuti malo amene ndi akulu kwambiri ukhoza kuchepesa ukhala ndi mitengo 5 nzotheka chifukwa kuti pa mtengo omweyo ukhoza kuyika mitundu ya mango yosiyanasiyana kuti nthambi ina izibereka malo a mtundu wina kaya chikopa kwinaku kaya tomatoes kwinaku kaya aluwa kwinaku mwina mabuloma kwina mango ang'onong'ono yeti pa mtengo umodzi uli ndi nthambi 5 komanso zikozopangisa kunena kuti ukhale ndi mango osiyanasiyana amene umafuna ukhoza kuti nthambi ina mango amene amacha msanga nthambi ina amene amacha pakati ena ochedwa umafika mpaka chamafibwa maishaji pa mtengo umodzi ndiye kufunika kwambiri kwa grafting chimodzimodzi tikapita ku budding kwayo kambiri timapanga mitengo ngati maolanje kama mandimu ndiye tikafesa mtengo wathu uja mandimu ayi tikafesa tika mmachubu mmene tayikiramo tikayika mmachubu ngati umu ikafika timafuna tikapezeka kuti ngati ka pensulo imene mukuonekeramo kakate timapangano budding ndiye kusiyana kwa budding ndi grafting chakuti budding timatenga diso chabe branch yathu iyi kutenga mina diso nembe matuka branch ngati apapa amatuka nthambi tikatero chambira tenga lusto yathu ija tidula mene tikudulira mchoche mweti mwana mende adulira mweti ndiye titenga sayoni yathu orange yoti anaberekapo kale nkudula pamene pamatuka nthambi maona mende apangira mweti pamene patuka nthambi ndi apapa eti kotero timadula kumene kukuku kufabaniza mene pali apapa apa
Mukuona kuti pakwanirana bwinobwino eti. Ya ba sayo yathu ndi stock eti. Ili chimozi mondeti matenga budding tape yathu ichi kumanga pakatikati pa stock yathu ndi sayon. Mwana mendi kumangira eti. Tionesese kuna amene pamatuka branch ngati apa eti tidumphepo. Kuti branch yathu ija zatuke musatani musavuta. Mayona imeneyo eti imene ndi budding. Tikucha kusiyanisa pakati pa budding ndi grafting pakati pa grafting budding eti iyi ndi budding. Katele choncho teti timatenga kuika mu malo awenera amene ungapangisa kuti branch yathu ishute masanga. Ikatha milungu iwiri mimi pana mabwera pano kushuta kwa mene mukuonera mtengo wa orange eti apa patasintha mandimu abwera ma orange sopano. Maona eti pamene tamanga kaja kamene katengo ndikakokhima ndikale kubeka kali kaja ndikamene kakonekera paka eti makaona eti iyi ndi luso kamene ikonekera kumusi ukuko eti imene ndi budding imene timatha kuchulukisa mbande zathu za ma fruits. Ana muli mwamva eleva eti mundifunso ngati muzati ayi bwera nakulu ine funso wanga ndilo kuti pankhani ya mitengo yomweyi kuti ino zakhawa tatenga mtengo waukume uli umene uwu zingakhale bwanji kuti tingaduswako tikayepo pangapanga bwino zingatheke bwanji kuti mtengocha usabike zipaso zina mosiyana ndi mmene uli mtengo ngati waukulu ulire yonchimo ndikuchotsa kachikhungu pena ndikumangiriranso ati yankha zimenezo ndi zikhoza kukhala zovuta pang'ono chifukwa nafotokoza kuti thunthu la nthambi yaying'onoyo ndi imene mukuyikaye zizifanana kuti muyike zilumikizane bwino lomwe. Komanso waukulu kale ulikale ndi madzi ulikale ndi zonse kungochotsa chikhwangwanicho nkuyikapo umafunika ndithu ukhale wantheta mwenanso akhoza kufotokozapo sanzanga koma ukhale wanthete wamphonda wosakhwima. Mtengo waukulu ngati uwu ngati tafuna kulumira ndi tikalumikiza ku kanthambi ikosati kutsindi ndeti kafuna kuti mitengo yathu ija yakalamba chimene timachita tingoudula tikaudula umapanga mphukira timphukira mphukira zapanga zija tikoza kupangira grafting timphukira timene chani all ngatifuna budding tikoza panga tichani timphukira mimi so ti mitengo yathu imene ili mmuzi muja imene pano sikubereka mene kabekera kale njira yake ndi nditiyo kuti mkoza panga budding kapena grafting kuidula ikapanga mphukira ndoti chaka chamaso mango muzadi chimozimozi simulumpaso chaka china chilicho inapimadi mitengo ina simaberekanso imene janji lake ndikungoudula simunaononge china chilichonse ukangophukira nthambi tiji muti siya nthambi ka 4 ka 5 timene tija pangani budding kapena pangani ngati ali mango pangani grafting ukapanga grafting basi ndio tuzibereka chimozimozi. Lina fuso Latifi Kachepa. Fuso wanga ndiloti apo mene apangira pene pachapo anakuti masamba kusunga kuja amatunga bwanji poti umene kuchako amanga ndi chingo swanga ndoti chimene amathandiza kuphukira wanga amene tachitira apa ndipene pataphukire pakusonyeza penepa pazaphukire penepa eti pazatuke samba ndipene papo apa tikamanga chonchi timayembekeza kuti pokwana pa mawiki atatu tiene akuona kuti apamba kutani apa koma zimene zitengera 1 mazi amene mukuthira ngati mukuthira mazi okwanira 2 nthawi amene mmamanga apa foma mafuna kumagwira kwambiri ngasi pabala mafuna kuti pagwirane kwambiri nthawi amene mmagwira ngati mmagwira kwambiri mamanga mothinisa kwambiri komanso china china kuti ngati mtengo suma mazi okwane umatenga mazi okwane komanso suma luza mazi yayi ndezi mene kuti ngati kuti tilibe ma greenhouse ja timakezi ma ujenizi apa tikoza ngoti ngaje amapanga za feed chakuti sije tikoza ngochiveka pamati kachipa ndikutentha kumene koko ndithu pa mawiki atatu timayembekeza kuti apa pamba kutani pamba kutusa masana nkhani ndi ya humidity ukapangidwa chonchi nchifukwa nachula kuti mutenge kajumbo ka freezers olo ka sugar ndikuveka usaume ukhale motentha pakhale humidity uchita mwachangu koma ukakhala pambe chonchi kungosiya wasausamane mwa njira imeneyo ndiye kuti 3 weeks ija ikhoza kudutsa mwenanso kulepheranso sadzamera pali wena amene afuna ufusa chabwino chemwa zina langa ndine Rashida Kasimu ndi stand 8 solanga ndilo kuti titalenga mtengo wa orange
kupanga ku budding ndi kuyika ku mtengo wa ujeni wa mango. Kodi chipatso chingapereke ma orange kapena mango? Nzosatheka kupanga mix mango ndi ma orange. Timatengera zinthu zimene zili family imodzi. Ndete zofanana. Zinthu zofanana. Ndiye kuti mango tipangira mango. Tikapita ku maujeni awawa ma citruswa za ma orange manachesi zonse mapangira kuti chimozo tikapita ku apples peaches deciduous awo ni ma deciduous ndio ti peaches apples plum nectarine iko khala kuti soko yake iti imozo omwe peaches mwapanga ndi peaches koma apples mukozo kumikiza bati omwepo ndezi jamene kuti mukozo kandi nthambi 4 or 5 ndio ti mtengo mozo kumapezeka ku peaches uku apples uku nectarine uku mtengo mozi koma zikhali kuti za family mozi ndikhoza kuonjezerapo tikamati za family tingofuna kunena kuti mbewu zili magulu zikhale ngati za mtundu umodzi zili ngati pachibale akanakhala anthu tananena kuti magazi wawo ndi ofanana munganenazo kunena kuti mukatenga ma citrus fruits orange tangerines lemons zimene zikhoza kutenga nthambi ya lemon kuyika pa orange zotheka koma simungakatenge pa malaina pamene poza semphana zibwera poison. Professor Chiwota ndi chairman wa mpando wa National Herbarium and Botanical Gardens. Mukamaona chonchi kuti anasukulu akuphunzitsidwa nkhani ngati zimenezi ku board kamena kuti inu ngati akuyendetsa ntchito zimenezi mumamva bwanji komanso nkufunikira kotani kuti zochitika kunozi zipeteso ngakhale skulu ya kuchitipa skulu ya kukaronga skulu ya kunchinji? Zoona ndithu makamaka mandate yathu ngati National Herbarium and Botanical Gardens ndiyoti tizithandizira za conservation ndiye zili mu act ndithu muno bwino. Ndiye ndi njira imodzi yoti tifalitse kusamalira za chilengedwe makamaka zimene zikusowa zimene zikuchepa ndi zimene zoti sizipezekanso madera ena ndi chifukwa tikupanga chonchi. Komano mwafunsa bwino kuti nanga anachichepere ngati awa chifukwa mmene timakula ife limene sina livuto tikangochoka ku skulu basi ndi ulendo ku nkhalango ndi tikhala ku nkhalango tsiku lonse mafruits amadandaula aja nutrition aja ife nthawi yathu sina livuto chifukwa timakhala ndi zipatso zosiyanasiyana chaka chonse za chilengedwe osatinso za grafting ngati zimene akunenazi. Koma panopa zasintha ndiye kuoneka kuti kadyedwe kakukhala ngati kakuchepa n'chifukwa chake anthu amakhala ndi ulesi kubzala ma orange chifukwa chake amati kadya uli moyo chifukwa orange yongobzala kusidi kaya mwina imatenga zaka zinga over 5 years zina mpaka 10 zisanabereke apapo ndi kuchepetsa kudikira kuti tiyambe kukolola zipatso zathu ndi chifukwa chake ndondomeko za masiku ano izi ndi zothandiza komanso kuti tiphunzire tikadala ang'ono ngati ife mmene timaphunzirira natural lab munkhalango panopa kulibe ndiye tabweretserano natural lab ija kuno kuti aphunzirire pano ndi chifukwa chake tikuona kuti zikugwirizana ndi udindo wathu wa ife ngati board. Komanso mukumbukire kuti pamene State President Dr. Chakwera amachita launch the Carbon Market Initiative iwo anabzala mtengo wa chilengedwe anabzala mtengo wa msambafumu nduna athu za chilengedwe amayi Kousi anabzala mtengo wa matoo Vice President Dr. Klaus Chilima iwo anabzala mwavi kusonyeza kuti kuntundako atsogoleri athu akulimbikitsa kuti zachilengedwe zimene ife tidali nazo mbuyomu zisatheletu achichepere ngati awa akhale ndi mwayi wa kuzipeza zimenezo komanso ndi kugwiritsa ntchito malingana ndi kupititsa patsogolo miyoyo yawo. Thokoza kwambiri ombeni manja chair Professor Chiwota.
ndifuna ndafunsa anzathu ku nutrition amene zipatso zimene akubweretsani atibweretsera pano zinali koyamba koma komanso kufunikira koma gwisa ntchito zipatso zimene timazipeza zachilengedwe nkotani matupi athu zinali chandani. Okay, zina langa ndine Eric Mofolo, mulangizi wa nutrition ophunzira ku Magomero. Tabwera kuno titaenda masuku napeza kuti mulibe mitengo ya zipatso komanso mitengo yakuti atha kumagwisa ntchito kuphika. Ndiye tinagwirizana ndi apeya kuti tilembere ku Panic kuti atigayire ku mitengoyi anatigayira. Masiku ano tikupanikiza zokudya za magulu 6. Gulu lina ndi zipatso. Ndiye zipatso izi za chilengedwe zimakhala kuti zili ndi nutrients abwino ku matupi ana. Nchifukwa tinalimbikitsa kuti tikhale ndi zipatso koma za mitengo ya chilengedwe. Ndithu. Pamongezero amene kuti unanonso kuchoka ku nutrition. Zina langa ndine Yusuf Maulana, mulangizi wa nutrition tipatiye level yatiye kuntumanje kuno kuchokera kwa DC. Anyamata watabwera atapanga ma fact finding yawo anapeza kuti zipatso nzoperewera ku dera lathu lino. Choncho tili mu ofesi mwathu tinagwirizana kuti titani anapita ku Botanic anakapempha mitengo anazo kuti mbwere ndi kalata imene ingadindidwe ndi apeya tinayendera limodzi ndithu mpaka kufika potanativomeza kuti atipasa mitengo imene tikufuna ndipo ananena kuti tichitenga chinthu cha mtengo wapatali kuti tibwere tizakhale ngati mwambo wathu waukulu kumene uzachitike chaka chino. Choncho ife ku department yathu ya nutrition ndife osangalala kwambiri chifukwa chake kuzakudya zimene timapasa anthu za magulu 6 ngati kuli gulu limene limayiwalika ndi la zipatso chifukwa choti ukhoza kupeza zina zonse koma zipatso zimakhala kuti waziyiwalira. Choncho ngati zabwera apa masukulu mwathu muso muli program yoti ana amadya zakudya zosiyanasiyana. Choncho ngati pali chipatso zithandiziranso kuti anawo akadya phala chakudya cha mtundu wa za zipatso tikhale kuti chilipo apindula nacho. Dr. Magombo, udi munthu nkotheka ungobwera kwanu kuzapempha mitengo kapena pa makhala njira ina chifukwa mwina ngamuzomba muno ndi akudziwa bwino kuti langasawa ndi aneba athu a Botanical Gardens zimakhala motani mwina ena akuona akumvetsera atani kuti adzapeze zinthu ngati zimenezi. Ndisagulitsa zogulitsa zilipo koma zikakhala program ngati yokhudzana ndi ana asukulu timatha kungopereka. Ndipo tili ndi ofesi ku Zomba, tili ndi ofesi ku Lilongwe, pafupi ndi nyumba ya malamulo ku Lilongwe. Ku Mzuzu tili ndi ofesi ku Zorozoro. Ndi ngati muli chigawo cha kumpoto pitani ku Zorozoro mukatipeza, ngati muli chapakati pitani ku Lilongwe, ngati muli kumwera kuno komanso tili ndi mafoni ndi ma email amene mukhoza kupeza pa website yathu kuti mwina mwake timbireni foni tifunseni. Zogulitsa zilipo komanso zikakhala program zokhudzana ngati iyi yona kuti ipindulira mtundu wa Malawi tikuphunzitsa mibado yathu timapanga zimenezo kwa ulere kwakuti zimene tabwera nazo kunozi program yona kuti ifuna ichitike koma tigwizane manja koma ndi mwaulere ndenzotheka mukhoza kutipeza nthawi ina iyo. Ndikambireni kwambiri Herbarium Botanical Gardens pomongezere Professor Jota. Makamaka tinapanga izi ngati kuti maphunziro kuti upangiliwo usangokhala ku Herbarium uko komano achichepere aphunzire kapangidwe ka izi. Ndiye ine ndifuna kuti apeya alipo pano ahead alipo pano mwina chaka chamawa tiyambire ku Nazare kuti basi mwina Nazare imodzi nkuyamba kuti Nazare timapanga chonchi ndi ana skulu atiendelere imodzi mpaka kusamalira Nazare ija mpaka kuzabzala. Ndiye grafting itapangira limodzi komanso tenti yambire ku Nazare. Mwinanso ku Nazare ko kumafunika kutenga mbewu. Pali madera ena zoti mbewu zachilengedwe zimapezekabe mu Nkhalango, malo ena kulibe. Tikamapanga program imene dziko lonse la Malawi tigwirane limodzi manja ndithu ndi asukulu kuti aphunzire ndithu koyambira kenaka azipanga ma seedlings yawo ndi kumadzala masukulu mwawo. Mwina ndimafuna ndionjezere zimenezo. Ndi point ya mwina apeya primary advisor achukulira alipo mpano mwaifa nkhali imene akamba Professor Jota zinali jandani komanso kufunikira kuotani kuti anasukulu azidziwa izi tupangazi pa. Zona izizi ndizofunikira kwambiri kuti ana azizidziwa chifukwa monga mmene afotokozera kale Professor Jotaja kuti anawa tikayamba ali achichepere chonchi akamakula ndi kuti aziziwa ubwino samalira mitengo iyi ubwino so dziwa kuti tikazisamalira zizatithandiza ife pomwe wathu ngakhale so amene akutitsatira mbuyo.
Komatu adzala mwavitu apa sitipeza ena kumaphanaso ana sukulu ali ndi poison yetu mwavi. Ya izozo ndizoona komano mwine zitangosowekeradi ana akwaziwisa kuti mitengo iyi ndiyofunika komanso ili ndi kuopsa kwake. Ndikuti akauzidwa adzaziwa kusamalira kwa mitengo iyi ndikagwiritsidwe ntchito kake. Potero sidzawa unonga ya. Ona chifukwa chakadayi idatatu kuno kupha anthu kwa basi. Komabe akuluakulu mwina muli chowonjezera kuti sanapite akukadzala mitengo. Ndikuona amayi khangati mukwezeka dzanja. Mukuti bwanji kufika kwa amayi komanso kwa atsikana kutengana ogawo pa chino ngati zimenezi. Ndine Painati Muhammad Samu ndineso chair wa food kitchen wetu woyang'aniza pano. Inetu kwanga ndikusangalala monga mitengo inayi ngakhale ife kukula kwathu timadya ngati mikundiyo koma pano sikuoneka ndeti kamaona chonchi nkundi kuti zakudya zija zilipo eti. Ndi apa kwanga ndikusangalala basi wakuti anawa nditwaziwa mitengo yambiri nditu apa kwathu ndikusangalala kwa kutonkusondoli. Chabwino ndathokoza abiti. Akuti pali ntsikana kungofuna kungoonetsa za kuti mphamvu timati paja gender masiku ano. Tione kuti kodi paja zina lija ndani phi? Miriam Melias. Elias. Standard ya? 8. Tatipangende tiuzeni kuti ziyenda bwanji pamene. Apa patupanga budding. Kenako titenga budding tape yathu tiyamba kumanga. Kumazika mamanga tionesese kuti pamene pamamera nthambi tisamangepo. Kumamanga kwambiri yeni kasapita mwamba sopana. Diso lisalira. Diso ndilo kameneka. Diso bene pomo pitira mpaka mufika hapa. Yamba nobwera so kumamanga somabwerera ozadusaso kazadusa musi. Tieni, pita so musi hapa kusamanga diso chala chikozobwera nokugwira hapa sopana. Tieni pene kusono mangani so mango zengereza kaifika hapa. Ya musi bangono. Koka pemene. Yes. Aombeni manja nzanu. Right. Aonesela nzanu nyamani mwamba. Imene inde budding. Imene ndajani? Budding. Osati tu budding yake komenya atu budding yayi ndi ya mitengo. Chabwino. Kumbukirani mukuonera kapena kumvera programu ya Speak Out kapena kuti tikambe kuno ku MPC kumalero tayibweretsa kuno pa Nsondole FP school boma la Zomba kuno kwati Kuntumanje ya kuno boma la Zomba kumene tikukamba nkhani imene yofunikira kwambiri nkhani yodzala mitengo but akuti kudzalako mosiyana ndi kudzala nthawi zonse planting with a twist malingana ndi Dr. Zacharias Magombo mkulu wa National Herbarium and Botanical Gardens. Komanso Professor Jota amene ndi wapa mpando wabungwera kuti kambiraso nawonso kufunikira koma tsimikiza nkhani zimenezi kwa achichepere amene ali pano. Akuti ali mfundo zitatu. Fundo yamba ndi ku conservation, fundo yachiwiri ndi nutrition, yachitatu kulimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ndifotokozere pamenepo. Chifukwa cha kusintha kwa nyengo tikukhala ndi mvula za mkuntho ndikumachotsa madenga ama school blocks. Tikabzala mitengo iyi kozungulira school, malo a school, tipereka nthunzi komanso titeteza ma school blocks yo kuti asanyamulidwe. Ndeti mukuona kuti tikuchita achieve zinthu zingapo komanso tikuphunzitsa mbadwo uwu kuti munthu sayenera kulekana ndi chilengedwe. Makolo athu ankadya nthudza, ankadya matowo, ankadya mkundi, ankadya zosiyana-siyana zimene kuti mwafunse panopa sazidziwa. Ndi chilengedwe tichitayi fanya kuti tili munyengo ino ngati. Tisachitayi. Chikhale pobe. Ndimene mu program yathu ya lero ya Tikambe imene tikamba zimenezi tikachoka pano tikulowa mundamu ati imene tikadzale mitengo. Musatisiye roka khali pomwepo kwakuno ku MPC momuno program yathu ya Tikambe.
Kuli program imene tayikonza kuno ku MBC papadera imene tifuna kuti tisamangochita maprogramu atili mu studio mokha matizibweranso malo ngati ano kudzaona komanso kudzazindikira zimene zikuchitika. Kuzala kwa mtengo. Mtengo taona mtengo weti tikamaza timanena kuti doti pene panalekeza muchubu. Pene panalekeza muchubu hapa pozala sopa asipa ikhali chimozimozi. Chifukwa chakuti ngati doti tilafika hapa nanga pasipo nali kunja kumwe kumadusa mphepo bwinobwino doti likakwirira kwambiri ndiye kuti apa pamatentha. Chifukwa pakutentha pene papa basi mtengo yomatani umafa. Komatu munanena kuti tikambe 1 mita ndi apapa kufika apapa ndi 1 mita pasipo ndi mudzikapo zidoti zokazoka. Chifukwa chake ife mwina timangokumba size ya chubuyi dzenje lakelo. Koyambia wenda ni kuti cholinga tikauzala mizu izitakasuka ite kuyenda mofewa tafewesa 1 mita ija pene papa ngakhale mtengo liwong'ono koma mizu ije yafewa yoti ikhoza kulowa muchani mudoti bwinobwino koma siko zatenga chakudya komanso madzi nchifati maika hapa 1 mita kapena chiwene tikhozanena kuti kupasa njala mtengo mizu kuipasa njala kuti ithe kusakasaka chakudya palibe chochinga china chilichonse ndicho cholinga chimenecho. Ndenda fuloza kuti komanso pozala tisakhale kuti uku kukhale kunja iyayi. Chifukwa kukhala kunja ukaonekera kumene kunali ndoti kuku chiwe chimaitika fa cha mphepo imene kudusadusa umango tani pamauma nanga suku ndikofewa kunali munthaka ena tikozogwisa ntchito zipangizo meti nazo koma kwa ukulu timafuna dzanja. Chifukwa timathira manyowa okwanira dzanja timagwisa ntchito dzanja. Chifukwa pamutati mwakumba ndi khasu silikupasani chithunzithunzi chamene lili chubu choyera kuti timapanga ndi manja. Tikapanga ndi manja ndiye timachosa plastic yathu mwana mene okonekera mwe mizu tibalabala eti tikatero timanea kuyika tikamabwezeresa lonse kuti osangotenga ndi khasu nthawi imodzi kuti zite iyayi koma timapanga kuchinya umene tikuchinyira kuti mizu ija igwirane ndi chani ndi dotili. Tikatero timanea kuti tipondere eti ngati mulifuna kuti muyita mweko ndiye tikuchinyira eti kena kumbwezeresa. Tikatero tenga tatanu umenewo umene kuti wateka. Tikatero titenga mazi athu eti ngati mene kuli zuwa muna musanatire madzi pali funso anyamata ndi asungwana pamudzi pano. Zinanga ndi Stella Haji. Fusanga ndiro kuti form 1. Fusanga ndiro kuti pane mukuzala mumachosa plastic paper. Pane plastic paper mukuichosa doctrinal lima chokapo. Ndeno sizingapereke vuto lina lake pane doctrinal la chokapo. Mutaona tachosa chubu chija dotije matani limalakatika eti nena tenga mtengo ja tauzala ntazala paja peni mathira doti paja ndimakhani ngani kutani kumejo naye kubweza kuti mizu ija sopane igwa ndi doti limene lili pati la manyowa limene lili apali komanso ntamaliza paja maona ndazungulira kuponda eti kumejo naye kuchinyira kuti mizu ija nanga sinchubu muja doti na kangela yoyoka isatutumuke iyayi apa pena licho chipendo kuti yesu pano akanga ali mutani ali muchubu momuja doti ya muchubu lija nalo foja kuponda kuja timaponda kuja chifani mani akuti sitimakwirira ndi khasu kapena fosholo iyayi tena tigwisa ntchito manja kenako tiponde. Kuonjezera pamenepo pafunso lakatika kwa doti ndizoona ngati doti lija litata zikhoza dufika paona kuti mbewu ija ikhoza kusagwira bwino titetezere doti lambiri kuti lochoka mchubu muja lisachoke lambiri likhalepo ndithu. Pali wena amene afuna funsa mukuti bwanja ku. Zinanga ndine Brian Mvula ndili form 1. Funso langa ndiona zoti tikaona mtengo wathu uli ndi wapangidwa cover ti plastic paper. Koma pofuna kuzala tikuchosa plastic paper. Ndi chifukwa chani ndikuchosa plastic paper? Chubu chija chimakhanga tichimamanga mizu ija singapite patali. Tikuyichotsa kuti imasuke. Zikugwizana ndi mfundo anachulira ija kuti 1 mita sikuti mtengo ndi wotalika 1 mita kupita pansi yayi koma mizu imamasuka imakula mwachangu. Kwakuti mitengo iyo muidikire pomatha 6 months 7 months nokhanso mudzadabwa kuti ikukula mosiyana mwina ndi mitengo ina imene inabzalidwa kunoko.
mizu ija imasuke kusiya mchubu muja ukhoza kukhala chonchija mpaka na chaka mtengo chosakula kweni fwa mizu imakhala kuti yamangika. Dzina langa ndine Glory Samu phunzitsi pa Sondole Primary School. Podzala mtengo after kuchosa mchubumu munatinyira. Ndiye kutinyira umene kuchosinga pangisa kuti mizu ina yake ipezeke kuti ikuduka. Komanso sili ngati mwayipangisa zokuti mpweya okuti madzi aja kamalo mu mizu je zilephera kuti akasuka kuyenda mwachangu. Mwayichinyira kwambiri. Vuto lawo akuti mwayichinyira kwambiri. Paka na myendo. Mitengo ya tui kuja kuponda nkata tido tijara tani la yokama. Kuponda kuja tima ponda kuja. So mina mwage mizu je ekhala kuti yasokonezeka ya. Chifukwa chimene chitika ngatosa pondera kuti mutenge mazi muthirepo. Mona mtengo jo makhala kutani ukupita pasi sopano. Ndipo pea kuti mtengo jo satani usazame sopasi. Ngasiya tapayipangitse kuti takumbaso doti. Usanapite pasi pa chifukwa chitima chani timache kwa mizu ija imakhala bwino. Komanso mitengo ya tima zala iyi ndiyo timakhali yakhala panaza imene chaka chimodzi kapena zaka ziwiri. Imakatu mizu yake ija ndi amphamvu kale. Mutaona mitengo chitima zala pauja umaoneka mbali muja tima ujeni timizu tambiri. Panika khali ya chaka chimodzi imangosonyeza ka ujeni kamozi. Ndipo pajawo palibe vuto ni alilose. Unaona ngati mafuna muyange inake Professor Chota. Mafuna monjezere chiti. Mafuna funso kwawa kuti tikabzala mitengo imasiyana. Ina kubzala imakhabe ndi masamba mpaka na kumakula. Koma ina adzaona ngati kuti yafa. Then mafuna kuti awauziretu kuti hayi pamakhala kusiyana ndi aforokoziwo kuti nchifukwa chani mitengo ina imakhala mwina chaka chose yopanda masamba, mwina zaka ziwiri opanda masamba, kumaganizira kuti yafa koma isanafe. Funso labwino kwambiri ndizoonadi tidali ndi issue kulilongo talabzala mitengo wina anabzala ndithu munthu wankulu kunapezeka kuti pamene matha 3 weeks 4 weeks kanango khala kantengo kaja masamba onse anayoyoka. Mitengo imachita zimenezi yosiyana pa zifukwa zosiyana. Ndipereke chitsanzo pali mitengo ina yake mmaona kuti nthawi ya dzuwa ija timaona mitengo yoti masamba adayoyoka ndithu. Ndi mmene mitengo imachitira tukopu ndi stress. Komanso ina ndi mitengo yoti imapanga zimenezo nthawi zonse. Pamene ina timati evergreen silu za masamba. Ndi inayi mudzapeza kuti mtengo wa tabzala uja timasamba tija tayoyoka tonse tija. Koma mtengo uja sunafe yayi. Ndipo musauzule, musiye. Pakuthapa nthawi mudzaona wayamba masamba anyuwane, fresh. Amene ajawa kangoti akukula kumatuluka ndiye mudzaona kuti pamakhala mtengo kongola kwambiri. Kwa kuti mitengo ine meta bweretsa mukaona kuti masamba ayoyoka musadere nkhawa kuti wauma iyayi. Tikamaliza pene papa timatola mapepala osasapezekepo so yayi. Tikatero basi otakeni atikoza kuthira chani mazi. Ngati kuli zuwa tikozothira kathira 20 liters kathira 15 liters pa mtengo wathuja. Mazi amene tikathira ngati mene tiya otakeni chonchimo kuti otakeni khati yozaza. Chinyezi chimeji khautakha kuli zuwa kokuzopita mawiki awiri kapena mawiki atatu. Fomu una mazi osewa pakamatha maminisi osakhadrani apite kuti amaji ali muchani alokale muntaka. Pana khati pene pa ndipo olimba kuthira mazi muno kuti akutani akuendelera. Ndeti kati makhati tasunga chinyezi chathu. Tsopano pano tikuona ntchito tsopano yodzala mitengo akuluakulu wena amene abwera pano musatalikire khani pomwepo chifukwa mwambo wake ndi umene ndithu lero program yathu imene yapadera tili pano pa Msondole FP School pamene pakuchitika mwambo wodzala mitengo koma kuti kudzala kwake kosiyana ndi mmene mitengo ina imadzalidwira planting with twist mchingerezi mwake. Inenda jamai kuti dotranga lampiri lipo. Ndiye mjamanena moja kuti usalowe kwambiri. Yangane level ya kale. Mbali mweti. Vale, a ver.
Mbewu imene ndidzale pano suma kulangati mtengo iyayi ndinafotokoza kuti pali zomera zina ku Malawi kuno zimapezeka ku Malawi kokha. Iyi ndi modzi mbewu zimenezo. Mbewu iyi sipereka nkhuni ngati mitengo iyayi, koma ndiyokongoletsera pamalo ngati maluwa, ornamental use. Koma nkhani ndiyakuti ndi mbewu yosowa mwachilengedwe imakula ku Malawi kokha kuno. Kwakuti programu imene tabweretsayi tikufuna titsindike pamenepa kuti tikufuna kudzala with a twist. Tidzale mbewu zimene zili zosowa, mbewu zimene mwina zili pa chiopsezo kuti ngati sitizisamalira zitha pachizungu amati kukhala extinct. Ife sitikufuna zimenezo. Ndiye tikufuna kuti aliyense wa ife kuphatikizapo tonse tili pano ana sukulu nonsenu mukutengepo mbali kutetezera chilengedwe chosowa ngati chimenechi. Malo ano oti tidzale line ndithu ya zimenezi mzona malo ano adzakhala okongola, mwakongoletsa malo anu komanso mwatetezera mitengo imene mbewu zimene zili zosowa kwathu kuno. Ndewu ukudzalidwa kutsindika pa mfundo imeneyo tidzale zimene zili zosowa kuti tiziteteze. Ndesi tikudzala mbewu zokhazokha zoteteza zopereka nkhuni kapena ku zoti zidzatipatsa zipatso. Tikudzalanso mbewu zimene zili zokongoletsa malo komanso zili zosowa. Chabwino ndi mmene mundithu Dr. Zacharias Magombo, mkulu wa National Herbarium and Botanical Gardens, kudzala mtengo. Dzina lake ndi chani mtengo umene ngati mukuti ungosowa? Dzina lake ulinzi ndi gwerekwe pa chichewa, pa chingere pa chizungu amati mulanje cycad, ndi cycad iyo. Ronald ndi mtolankhani amene ndi wa wireless ya Times. Ndifuna ndifotokozere pang'ono kufunikirako okhala ndi mwambo ngati umenewu kuphunzitsa wanthu nkhani ngati zimenezi za chilengedwe amakana asukulu nkofunikira kotani. Timati mmera mpoyamba timayambira mwana ali wamng'ono, mphunzitseni chimene mungamphunzitsecho sadzachokamo. Ndi akule akuzindikira kufunika kwa chilengedwe, akule akudziwa zoti moyo popanda chilengedwe sutheka. Ndiye zimafunika kuyambira misinkhu ngati imeneyi. Mwanayo azizindikira kunena kuti ine ndikamakula ndikhale mmodzi wa anthu amene azisamalira chilengedwe pa dziko pano. Kwabe mwina pota kufotokoza Dr. Magombo. So mtengo umene umukhoza kusiya 2 weeks apa ukungu chinyezi zimene chilipobe. Chilipobe chifukwa titakumba 1 meter deep 1 meter wide tiranso madzi okwanira nthaka yonse kunyowa. Tapanga chonchimo kusamalira nkosavuta. Ngakhale patatha 1 week 2 weeks kudzabwera sothira madzi kusamalira kwasavuta. Ndiponso mdzaona mmene udzakulira mtengo umene. Ayi tibwera miezi 6 ubwera kutsogolo yade. Tidzaone mtengo unga kulire. Chabwino thokoza ndimenemu programu yathu yapadera ya Speak Out. Tili ndi ana asukulu amene akudzala mitengo malo osiyanasiyana pano pa Sondole. Pandicheze ndi mmodzi mwa akuphunzitsi pa skulu ya Sondole, iwo ndi patron wa skulu imene imamaka nkhani ya za chilengedwe ati. Ntchito imene achitika pano mugenza kuti njofunikira bwanji kwa ana asukulu komanso kwa ino ngati aphunzitsi. Okay, ntchito imene iyi yatithandiza kwambiri chifukwa ifeyo sitimaziwa
mazalidwe a mitengo oyenerera, koma taphunzirapo grafting, taphunziranso budding imenenso ana athu akapita kumizi yawo azikachita practice kapena kuchita. Apaso taonanso tikuzalanso mitengo, ndikuti mitengo imeneyi ithandizanso monga anena kale achawa kuna kuti ithandizanso kuteteza school block yathu kumbali ya ngati windbreak. Tukoza kwambiri. Amenewo ndi patron wa gulu kapena kuti club ya zachilengedwe pano pa Sondole CDSS. Ndimaliza programu yathu kucheza ndi Dr. Magombo amene ndi mkulu wa Botanical Gardens komanso National Herbarium kuti atifotokozere mapulani apita kutsogoloku akhale mapulani otani, komanso kuti ndondomeko imeneyi kuti ithandiza bwanji sukulu zina zimene zikuona zimene zichitika pano pa Sondole CDSS. Ameneyo mwana mmodzi wa skulu ya pa Sondole Primary School. Wadzala mtengo wanje mwana ameneyo? Amene uja wadzala mtengo wa mkundi ndi wachilengedwe. Umapereka zipatso komanso umakula ndithu kwambiri. Kodi ndimanena kuti spacing imene ili panoyi njovomerezeka nanga si mkundi umakula kwambiri. Ndi pano tikuona kuti pali mitengo yosiyanasiyana uzatheka kukula limodzi ndi mitengo inayo. Palibe vuto, idzakula ndithu bwino lomwe. Spacing yoyenera mitengo imeneyo zikhala bwanji? Spacing zimatengera ndi ntchito zimene mufuna mtengo udzapange. Mwachitsanzo ngati mukufuna kuti mitengo idzakhale yaitali yongoka yaphaso mmachepetsa spacing. Koma ngati mufuna kuti udzakule bwino chimtengo chokupatsani mthunzi mmatalikitsa spacing. Ndi spacing timapanga tikamabzala tiziganizira kuti mtengo tifuna udzakhale wa ntchito yanji. Ndi ngati apa tikufuna yoti idzakhale yopereka mthunzi kuteteza kumphepo ya mkuntho, ndikuti spacing tenera kutalikitsa pang'ono monga mene mukuonera pamo ndiyokwana ndi yabwinobwino. Koma tikanafuna kuti tikufuna kuti idzakhale yaphaso mwachitsanzo ndi tikanathinanitsa pang'ono imakhala ngati kunyololoka imatalika choncho. Ndi spacing sukuti umwene panga mwachoncho mukhale ndi cholinga mukufuna kuti mitengo idzagwire ntchito yanji. Spacing ija mukhoza kusintha. Tsogolo lake la ntchito imeneli likhale mapulani anu ngotani kupita kutsogoloko? Kuyenda chitsogolo tikufuna kuti ntchito imene ifike kuma primary school ambiri. Chifukwa tikatero ndiye kuti ntchito ya conservation ija ya mitengo yosowa ija idzatheka, tisakhale nayo tokha. Komanso tikamati kuteteza chilengedwe aliyense atengepo mbali. Zokuti anti a forestry department, a National Herbarium and Botanical Gardens okha kapena iyayi tonse titenge chilengedwe. Kupita chitsogolo tikufuna kuti tiphunzitse mbadwo uwo wa anawa. Nkhani za chilengedwe zikhale nkhani zakuti amati kitchen language. Azidzuka chilengedwe, kuganiza chilengedwe, kugona chilengedwe. Chifukwa ngati sitipanga choncho dziko lidzakhala chipalamba. Ndathokoza kwambiri Dr. Zacharias Magombo, mkulu wa National Herbarium and Botanical Gardens, kuti kambira kuno kwa Sondole FP School boma la Zomba kumene nali ndi mwambo opambana kwambiri, program yapadera kwambiri imene timafuna tikuonetseni imene mitengo imadzalidwira. Osati kungodzala mitengo chabe, umakudzala mosiyana ndi imene imadzalidwa madera wena. Taona pano zinthu ngati grafting, zinthu ngati budding, komanso mene mtengo dzenje la mtengolo kuti likhale lotalika bwanji, lozama bwanji, komanso ndi chifukwa chani zimene zimachitika. Atifotokozera akuluakulu pano, komanso ndiyese maphunzirapo ziwiri zitatu zimene akuluakulu amenewa akhala kutifotokozera program imeneyi yathu ya Tikambe ya Sabata ino. Pana tsiku lina, dzina langa ndi Emmanuel Twala. Mwakoma nonse. It's goodbye.